Motion, your body, or your gas molecule, the how direction
नहीं, स्पेसिफाइड नहीं करा, ठीक चलो, जब उसका रिजल्ट देखना है इसमें, डिफिनिशन मार्क के लिए कौन, नेक्स्ट वर्जन वाइब्रेट रिमोशन, ये जब बहुत सोच करेंगे, बात वशी सब बहुत वशी स्पेसिफाइड की मोड कुछ भी और भी आपसे बहुत रोल, जब वशी ने वशी, परफॉर्मेंस अच्छा, इधर की तरह why are you musical to your talk to that the one thing then it is super great that they were one and a cool motion they asked me to have a great you your canal is here to the playground what are they man बॉडी ने हर खास की इतनी जिसकी वजह से ये लोग रही ही ना ये रहता है कि जब यह रहता है कि यह रहता है दिस इज वाइब्रेशन इमोशन ठीक है लोग ये बॉडी का सी इमोशन सारे की दा कुम बॉडी है सरता की और मार की सरता तमु बैक नहीं मार तमु फोर्स नहीं या मार तमु टू नहीं So that the move force in you. The motion of a body in to and fro motion. To and fro motion. In the body teaching. Masa, karta to kum, the body motion de, that's the new force in my kula. Vibration motion. Zanguya may be there. Zanguya that is the answer. That Zanguya mean position in it, we can hear it all away. Then it is all here from that direction. Posika. दीदी ने वहाँ से लेनी हुई थी। वो जिसका मित्र एक था। ठीक है ना? अब तो बिल्कुल रोज़ था ना दिन से भी अर्जुन निवलाई निश्चित था। आर आज तड़े ही बहुत जगह जिसकी वजह ना मेरे जिस खाला का भी रखा है ना वो उधर से हार खा गई। ठीक है लगा जा रहे हो। मोटा मत लगा। दिसी में जमा क्या थी याद रखी बेटा डालते थे कैसा डालता फोर सही दिन ऑब्जर्वेशन को फ्रॉम द ऑयल का दांत तुम दिन लौड़ा दें दी पोजीशन तब मुं मी या इक्विलिब्रियम पोजीशन मी या इक्विलिब्रियम तब मुं मिला मी या इक्विलिब्रियम कैसा डालता पॉइंट जोन पर मुस्कान दांत सपोर्ट है फॉर पासिंग थर्टी डिजन वे ठीक शो लीडिंग नंबर फोर आर फ्राइड ठीक शो डांसर डांस वे अबे मॉडल वे को दार समान वे तो कुछ कमाल था तो जब फुल पोजीशन में था डांस वे अबे लौड़ा दे स्विंग बिलौड़ दे लीडर दूसरे यू मीन पोजीशन पोजीशन या इक्विलिब्रियम पोजीशन फिक्स वालों रोज़ोर मकर दान पंद्रह मिनट से मून फोर्स लेके मुझे इधर मून एक्साम्पल फोर्स नहीं है मून अधिकतर वाला शाम को ला टेन किलोमीटर ही आवाज चक्कर की मून मैं की ज़रूरत नहीं चला और फिर अगर लेग बालों में भी हो दी मीन पोजीशन ना मां दी पोजीशन का वाला फलों ज़्यादा लपुट तब एग्जाम्पल है मतलब आखिर बिमार दे दिन वो कुछ नहीं शिफ्ट है ना नकुम हाथ ने सरल नकुम करने शिफ्ट है अगर पोजीशन अगर पॉइंट है ना एक्सट्रीम पोजीशन ही है जो लास्ट मिनट में होता है एक्सट्रीमिस्ट इंतहा पसंद सिर्फ इधर को याद रख हाँ ये आखिरी हाथ पर रखते रहते हैं ना क्या हाथ ना दे एक्सट्रीम पोजीशन में आ गए पोजीशन तब ना पूर्ण तड़ा बॉडी मख के मगर हरकत नहीं फिक्शन और दिन ने तो कल मुं रज़ोर में कराया था तब ही तो प्रेग्नाम इमाम पोस्ट में जिन्हें बहुत दांत रहती थी नो दांत रहती ऐसा उधर ही आ तो मौन नहीं हुए वाले जो कमाल सवाल देंगे उन्हें
یو اف دشواری رو بیوه درهنی رو که بیوه خواه بروی نما نما دراولا نزید دینا برسی دانتا به مین پوزیشن یو دریگی نا چی برسی نبل پوزیشن سر برسی دانتا بیده که هم در اکسترین پوزیشن ایلا که او دریگی نا نتان دریگی یا چی برسی مین پوزیشن سر بیا دارتا برسی بیا وفان دارتا بیا دارتا اخیری دغه دې مواد دې چې کله انرژي ورسره خاله نشي خوښه څنګه نو نه تاسو یو نه څنګه نه هغه دا چې تاسو درې پوزیشن لري دغه دې باندې فورس کې لای کیږي دا زموږ ریسټوري پوزیشن دا که څنګه راځي څنګه ده نو موږ خپل خلې یې او دا دې نه دی وي تاسو ورته د ریسټوري د کلینیکال acceleration from the probability velocity wagaira agar dil bishma khabar yani padti wo se dur note ka so your body mean position mein we still the lot of force mode wale wala then you break down na ga mean tarati udari dina ya chi tarati extreme ta ya udari dina da tarati da ta ofta dina mahaliati ta tarati maximum da ta padti e wo body this is your motion se wo point na مخلوشی چرتلوشی در موشن در زمو ویبریتری موشن نیایی سال ویبریتری موشن نیم و کن باڈی سر در حرکات کئی غطا ویبریتری باڈی نیم درست ولو؟ کم شاید تو بول تلیگی غطا سرکولر باڈی نیم کم شاید ستریٹ دی غطا سرکولر باڈی نیم ستریٹ باڈی نیم کم شاید داش حرکت کئی ویبریشن کئی یا تم ویبریٹری باڈی حرکت انو ویبریٹری موشن داش بولو گیا یہ اور جو ہوندی کی فرق ہے اوسیلیٹری موشن او ویبریٹری موشن اوسیلیٹری موشن یا نا موشن دین اوسیلیٹری موشن یا نا موشن او فرق چه دین کہ تے وان دنگو یا دین دا کوم ویبریشن دا کوم حرکت کئی تو نرتو دا مدبری ہی دنے بری و دیگه نوایی برشه این الکترون چه کی آخر کی؟ الکترون که تلا وایر که حرکت کی؟ آغاز چه کی؟ آغاز وایبریشن کی؟ چه کی؟ وایبریشن کی؟ آیا آغاز وایبریشن تو بی؟ نوست. دیگه نوایی یو بال پوینت. زنبویا ایدی حرکت بری ازیز می که ویبریشن خرده الکترون ویبریشن حرکت بری ازیز می سنگی که بجلی که تنوست ورور چه ایدار کل دو بزاری ایدی مطلب آده بطن ویر ایسانا بلک لگی گی ایدی مطلب چهش ولو که الکترون دو فاست مومنٹ ده دو جو سپیڈ ده که را مو ویمیبان نشید ده دو فاست مومنٹ ده تکش ولو پا الکترون اصل کی ویبریشن کهی ده that is just this electron bulb fan that that the vibration of your bulb disturb play na bulb with a microscope so lo que vale para the music of the bulb disturb play the bulb that can be within second of share a button on a electron or the delay in that the idea of the oscillatory motion vibratory motion is far from oscillatory motion gain from oscillations in oscillation ویبریتری موشن کی کم اوسیلیشن وی آغا فاست بی دین آغا بل فاک اوسیلیتری موشن کی کم اوسیلیتری باڈی دے یا دو اوسیلیشن کو خبال سر کو لیدائشن وائل الیکٹرون تکلا ویبریشن کلی آغا کو خبال سر کو لیدائشن نیش لیدائش یعنی ویبریشن تو کم دے دو انویزیبل شاید دے امو کو سر کو نیشو لیدائن سو کا پیمان Kalau tak biasa. Tangan begini, dasar ki vibration ini. Apa vibration itu katri? No. This is called vibration. This body is called vibratory body. Untuk apa tu tangan gua yang orang orang dah ni? Dasar vibration ni jangan tak katri kena. This is oscillatory motion. Mamu ni orang ni faham ni. Yang dah wasta, dah tak lagi si dah vibration. Breathe the tenant. This is called oscillatory motion. Take it? You need kum vibration, kum to and fro motion, sa pakhpalo sarbo, lidaishi, visible me, aga
القرآن مثلا أو الصحيح في الموشن وكم مثلا فقد صربوا مثلا مثلا نبري لي الآن نباتي هم نباتي إنمي دي بلمي ويبريشن كيهي خو إنمي دي بلمي هم مثلا ويبريشن ليا ويبريشن موشن وش هذا يعني؟ يدل بيع إيشين؟ كلا وصليشن دير تيسي بنا أنا بي ويبريشن تواضي وها ويبريشن تن منشي اللي بي يتوستر يدات منشي تواضي داي مو بابي كان داوك وداك يسلين وانا تزنغوي كو موشن ني بيع ويبريشن كي بي الكترون موشن انا ويبريشن ني هو بس في دي دفارجن سرمايتون وصليشن موشن كي دانا يو كلوك مزمي لكي this is called pendulum. Aha pendulum spoon and I put in through motion. Okay, yes. For how much of the leak in it? And everything. A whole oscillation, a low vibration, a low through and through motion, the move oscillatory motion. Tissue, for electrons, the calavera they have had, okay, cum vibration, okay? Your first oscillation means. Αντά με βρίσκω να πω δεν είναι δίσκο, αλλά λόγω πάτε να γίνει, να. Θα τα πάρα πάτε να γίνει. This is for vibration. Να κάνω τι είναι για vibration. Να, δεν θα δείξω νίσκο να κέντει η στάδε, το φάτσε δεν μπορώ να μπορώ να μπορώ να μπορώ. Πολύ, δεν μπορεί να μπορώ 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 να Term they are answer oscillatory motion. The matter vibratory motion. Vibratory motion specific our body standing in the womb. The other oscillation there, stage V, who are vibration of the cerebral cortex. That was the first. Stage well, the question is before you. Start the question. Question of the pendulum. Come here, question. Zigzag motion. The motion of a body in a random direction, not in a specific direction. This direction. Body, this is your motion, it's a half direction, okay? Then it's not straight, not circular, or whatever. Random means wander, our girl. Yeah. It's our girl. Wander, random. Fiction, it's a regular menu, regular pattern, meaning irregular motion. Banana is for you. There is an example where you go, so your container you can get particles, the gas molecules, it is in motion around the random motion. Take show. Next, vibratory oscillatory, the back and forth, yeah, the to and fro motion of an oscillatory body about its mean position. Mean position, now charge appears. Again, to and back, to and fro motion, this is the move of the oscillatory. Tip show, example, the motion of a swing. Next bell is the motion of an electron. Electron motion or a swing motion. These are two examples of oscillatory or vibratory motion. Difference here, oscillatory motion is visible motion, then visible vibration means visible motion means the brain, meaning that is a swing that are too fast then. كلا يوش عليها تيز بي تيدا بورد لنا نبي بشخصي لتروسي فاتي أسألي ولا كي بيه كلا دير فاست موشن شو يتبصر جيدا النبري جيدا إيه ميز بلد ليه كلا راح ديك شو سو كلا يوش عليها فاست موشن جيد نغا بيهوتا نبري هذا كبولة النار فاست موشن لبال إيه ميز بلد أو